Tsawra hkungga ai hpung masha chyi nban mahkra hte hpe, KBC online mungga lamang kaw nna, kalang mi bai, n-gun jaw na hkawhkang lu la ai Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai law. Anhte ndai laban February 12 ya ngu na laban hta gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC a sasana nhtoi laban hku na anhte jawm nawku daw jau ai lam rai nga ga ai. Ndai nhtoi hte seng nna anhte sasana nhtoi ngu na hpa majaw anhte masat a ta ngu shaloi, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, dai ni anhte amyu sha ni a matu, tara shang hku nna sa wa ai sasana sara, Sara Kaba Albert J. Lai yan, du sa wa ai shani, 1878 ning February shata 13 ya shani hpe anhte dai hpe myit dum rai nna, February shata 13 ya hte ni dik ai laban hta gaw, anhte sasana nhtoi ngu nna, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam rai nga ga ai. Rai yang ya, anhte Karai Kasang a mungga hku nna, Hkristu hta sasana galaw let amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu nna, anhte ndai mungga hpe gaw Sara Kaba Junior Jan Naw, Yangon Jinghpaw Wunpawng Buga Hpung kaw na anhte sara hku nna ga lajang da lam rai nga ai. Ya anhte Hkristu hta sasana galaw let amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ndai ga baw hta tsun wa shaloi, Chyum laika ni hpe rai n hti shi yang, sasana a lam hpe shawng, anhte shawng nnan tsun mayu hku re. Dai ni anhte lai wa sai shaning 145 grup yin hta, anhte Jinghpaw bum ga, anhte amyu sha ni, dai ni anhte Kachin ngu nna nga nga ai amyu sha ni hpang de e, sasana sara ni du ai. Sara Kaba Ku Shin, Sam sasana a sara rai nga. Rai tim, anhte hpe wa mu nna, htaw sasana ginjaw de report jaw ai, shiga jaw ai. Sara Kaba King Kik ni, pyi kaw dung ai sasana sara ni, anhte kaw, anhte hpe wa mu nna, sasana ginjaw de shiga jaw ai. Ndai amyu ni hpe sasana galaw yang grai manu nga ai. Sasana ginjaw de shiga jaw ai, report jaw ai shaloi, dai ni anhte Sara Kaba Albert J. Lai yan gaw, 1878 ning February shata 13 ya shani hta Manmaw ga de du shang wa ai rai sai. Sara Kaba rai n du shi yang, 1877 ning May shata praw 5 ya shani hta, anhte a matu sasana sa na lam hpe akri akrai bawng ban ai lam galaw lai wa sai, American Providence mare hta. Anhte gaw sasana sa na matu grai tsan ai, sumtsan re, amyu n bung ai, aga n bung ai, htunghking n bung ai, malu masha n bung ai, ginra n bung ai, du hkra lataw n bung ai, grai yak hkak ai shara rai nga. Rai tim, dai ni grai tsan ai kaw na, anhte a matu, 1877 ning May shata praw 5 shani gaw, Sara Lai Yan hpe, nang gaw Jinghpaw amyu sha ni a matu sasana sara tai nit yaw, ngu nna, tara shang anhte a matu sasana sara masat ai gaw, Sara Kaba Albert J. Lai Yan rai sai. Sara Kaba Ku Shin, Manmaw de du hkra wa sa ai. 1878 ning February shata 13 ya shani Manmaw du ai. March shata 15 ya shani, Sara Kaba ana ahkya kaba hkrum nna, Madu Yesu Hkristu hta yup yaw mat wa sai. Rai timung, sasana ginjaw gaw, Sara Kaba langai mi sum mat sai re majaw gaw, e, ndai sasana n galaw saga, htinglut saga, n galaw, n tsun ai, n myit ai. E, grau nna she galaw ra ai, nga nna, Sara Kaba Robert hte Mama yan hpe bai shangun ai rai sai, bai shangun dat ai. Sara Kaba mung laning mi n hpring shi yang, Sara Kaba Lai Yan n nga mat wa ai, laning mi n hpring shi yang, 1879 ning, January shata 12 ya shani hta, Manmaw ga bai du sai. Du rai na sasana galaw hpang sai. Shaloi, 1882 ning hta gaw, marai sanit, anhte hkalup hkam ai hte, dai ni anhte Ja Tsa Jinghpaw Pawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC ngu na dai ni anhte tsap nga ai, shaning 140 ning jan, i, anhte dai ni rai nga saga ai re. Ndai lam ni mahkra gaw, Karai Kasang a yaw shadawng shada lam hpe, Karai Kasang a mungga hpe hkan nna, sasana galaw ai, sasana sara ni a majaw, dai ni anhte mungga ninghtoi lu la lam rai nga ga ai. Dai majaw, ndai February shata 13 ya shani gaw, Sara Kaba Lai Yen, Manmaw du shang wa, kabye du ai hpe, myit dum masat rai na, dai ni sasana nhtoi, sasana masat nhtoi ngu na anhte chyeju shakawn ai, kyu hpyi ai, myit dum na lam rai nga ai, malap kau n mai labau ni, dai ni anhte dum ra nga ga ai, ngu hpe, kadun mi tsun mayu hku re. Rai nga, Chyum laika hti na re. Nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying nsang hta, shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu, dai hta kaga yu mu, lamu ga aprat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat mu ai. Mahte a kabu gara shiga daw kaba 28, 19, 20 hta rawng ai lam rai nga ai. Mahte a kabu gara shiga daw kaba 24 kaji 14 hta gaw, dai mungdan a kabu gara shiga gaw masha amyu baw shagu a matu mara sakse tai lu u ga, mungkan ting hta e hkaw dan lu na rai nga ai. Dai hpang e dai jahtum ai gaw du na ra ai. Dai ni ndai chyum mungga hta mahta na anhte n-gun la na lam rai nga ga ai. Hkristu hta sasana galaw let amyu hte mungdan hpe gawgap ga, ngu ai ndai ga baw hta nambat langai, dai ni nawku hpung shagu gaw sasana galaw ai buga hpung ni byin tai ra nga ai, ngu hpe, anhte nambat langai hku na, daw langai hku na, tsun n-gun jaw mayu ai. Nawku hpung shagu gaw sasana galaw ai buga hpung. Hpa majaw dai ni anhte sasana galaw ra ta? Dai ni anhte gaw sasana galaw ai hkringhtawng lu ai sagu wurawng, nawku hpung, buga hpung ni rai nga ga ai. 1878 ning hta anhte a sasana sara du sa wa, 1882 ning rai yang, anhte hkalup hkam la lu ai marai sanit rai wa sai. Dai kaw na anhte laika n lu ai, anhte Karai a mungga ninghtoi lu la ngu tim, Chyum laika buk n lu ai, sasana sara ni gaw anhte hpe lang hte lang shangun ya hte anhte kaw du sa lam rai sai. Chyum laika lu la na matu, alik laika lu ra, Sara Kaba Doctor Ola Hansen bai du sa nna laika ni galaw ya, 1927 ning kaw she anhte gaw Chyum laika buk lu ai hku re. Ja Jubili, sasana lu la ai ja Jubili, 50 ning Jubili galaw ai ten kaw she, Sara Kaba Damau Naw a lata kaw, Sara Kaba Hansen mungga Chyum laika ap ya hku re. Shaning 50 ning laman hta anhte Chyum laika buk n lu da ai rai tim, sara kaba ni, sasana sara ni hkaw tsun ai mungga hpe madat la nna, anhte a kaji kawa ni grai kamsham ai hte, Karai Kasang hpe nawku daw jau lai wa sai re. Karai Kasang a amu bungli hpe gun hpai lai wa sai re. Karai Kasang a sasana amu bungli hpe galaw lai wa sai re. Anhte Manmaw ga de Karai a mungga shawng nnan lu la ai. Dai hpang e, anhte a kaji kawa ni nkau mi jawng sara galaw, hpung sara n re ai jawng sara hku nna mu, htaw kahtawng shagu hte bum ga shagu hte du hkawm nna, Karai Kasang a mungga ni hpe sharin ya tsun dan ai lam galaw lai wa sai. Sinpraw hkran sasana, 1927 ning de hta e, Sinpraw hkran de sasana sa sai. Sara kaba Lajing La Gawng, Sinpraw hkran sasana majen je lai wa sai. du salang ni sanat hte tara kanu shi hkaw nna gap sat na nga nna hkyen tim, tengman ai mungga hpe tsun ai majaw, nang gap yang gaw, si gwi nngai, sinda yen ya nna mu, anhte sasana sara ni, Karai a mungga tengman ai lam hpe tsun lai wa sai, sasana galaw lai wa sai. Dai hta n-ga, anhte sadung ga, sara kaba Sumlut Nawng Lat ni, Changmo hkung jahpwi ga, jawng sara hku nna sa nna, Karai a mungga ni hpe tsun dan sharin dan, hpung up sara n re majaw, hpung up sara tai nga ai sara kaba Gais ni hpe wa shaga la, hkalup hkam ya, rai nna, dai ni nawku hpung ni, hpung ni de wa, hpung masha ni law htam wa, nang rai na, sasana galaw lai wa. Hugawng Naga sasana, Nan Yun kaw, sara Lamung Bawk, 1954 ning, jawng sara sa galaw, jawng sara galaw let mungga sharin ya, Chyum laika sharin ya, laika mu sharin ya, magup sumhpa mahkra sharin ya rai jang, dai ga na masha ni tsawra magyep kap wa nna, hpung gale wa, hpung masha tai wa, KBC hpe sasana galaw ra sai lam wa tsun ai hpang, sara kaba Labui Htingnan naw ni hpe KBC kaw na dawdan nna sasana sara hku shangun dat ai. Ya anhte sasana galaw ai Naga hpunau ni, sen masum grup yin, shanhte nawku hpung ni hpawng de nga masai. Karai Kasang hpe kamsham lu, mungga ninghtoi lu nna, Hkristan tai nga sai. Grai shakut lai wa. Hka hku mung de, anhte a kanu kawa ni, jawng sara galaw let, sasana, sara kaba Robin ni, Putau naw mungga de, sasana sa, anhte a kaji kawa ni, dai ten hta hkawm na sa na grai yak ai, lagaw lam hkawm ai, jak maw daw n lu ai, ning rai aya hkak rai lapran gaw, sasana grai galaw lai wa sai, sasana wurawng, sasana hkringhtawng lu ai anhte ni rai nga ga ai. Dai hta n-ga, hpang daw de, grai galaw sai, sasana, masum ning masum tsa, ngu nna, masum ning masum tsa shawng gaw, nga hkwi sasana ni galaw sai, daw jau sasana galaw sai, dai hpang e anhte Wa sasana, Makedoni sasana, Yahkaing sasana, Kadu Kanan sasana, Gawrahka sasana, Sam sasana, Chindwi sasana, ngu nna anhte sasana law law galaw ai, anhte sagu wurawng, nawku hpung, buga hpung rai nga ga ai. Dai ni ndai anhte a kaji kawa ni, sasana galaw ai ni a kashu kasha ni rai nga ga ai majaw, dai ni anhte shaning 150 ning du wa shaloi, dai ni anhte myu wunpawng sha ni, dai ni anhte Kachin ni, mungkan hta dan hkung wa ai, dai ni anhte kashu kasha ni sut du sahte kunmi paw pru ai, hpaji munu paw pru ai, tsawm htap ai ni law law, chye chyang ai ni law law, tai wa ai. Ndai lam mahkra gaw, dai wa sai ten hta anhte kaji kawa ni sasana galaw ai a chyeju, shaman chyeju asi lam ni rai nga ai. Ya dai ni hkyak hkyak mung anhte sasana galaw nga ai. Sinna hkran chyu rum sasana, tinang a dinghku kata hta pawn ba ai sasana, mali hku ginra shapan sasana, lungbyi hkung sasana, jahpwi law hkawng ga de, changmu hkung ga de, dai ni anhte tinang a dinghku masha hpe pawn ba ai sasana, dai wa sai ten hta anhte kaji kawa ni galaw da ai sasana lagaw hkang, Naga tang shan ni hpe sasana galaw ai lam, ya anhte pawn ba sasana galaw nga ai, dai ni galaw nga ai. Dai hta n-ga GMBM sasana ngu na Golden Myanmar Baptist Mission, Myen mung hkalup hpung ginjaw de ta gindun na amyu nbung, aga nbung, htunghking nbung ai ni hpe sasana galaw ai. Ning rai na, dai ni anhte buga ginwang, KBC ginjaw ta gindun na, dai ni anhte sasana galaw lam rai nga ga ai. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung gaw sasana galaw ai nawku hpung rai nga ai. Dai majaw, dai ni sasana rai n galaw shi ai nawku hpung ni sasana galaw ra lam, Chyum laika hta dai ni anhte tsun nga re. Nawku hpung gaw de ai anhte 25 ning du hkra, Karai Kasang a nawku hpung hpe gaw de ai, Karai Kasang a hkumhkrang hpe grin jat wa hkra shakut ai. 25 ning hpring ai hpang, tinang a matu sha n mai myit ai. kaga ni a matu myit ai nawku hpung tai. 50 ning Jubli ngut timung, tinang a matu sha myit ai hku n mai nga, manang a matu pru sa nna sasana galaw ai ni tai. 75 ning Jubli ngu nna galaw, tinang a matu sha myit ai n mai, manang wa a matu myit ai lam ni rai ra nga ga ai. Dai ni anhte sasana nhtoi bai du wa shaloi, bai myit dum ai shaloi, dai ni anhte kaw sa ai sasana sara ni, shanhte buga ginra kaw lu su nga mu nga mai sai ten n rai shi ai. American sasana ginjaw dai ten grai yak ai, shanhte mungdan gaw gap ai pyi shaning 100 ning sha naw re, hpa lam hta mung grai naw yak ai. Rai tim, dai ni anhte manu mana tsan ai, panglai rap ra, kawng hkarang ni hkawm ra, ning re tsan ai kaw timung, shanhte Karai Kasang a mungga hpe hkan nna, dai ni anhte kaw sasana du sa ai re, sasana du sa ai. Dai majaw, dai ni anhte mungga ninghtoi lu la nna, nat a mayam, ning re kaw na anhte n hpru n mai re kaw na, n hkru n hkra re kaw na, dai ni anhte pru wa lu sai, lawt wa lu sai amyu ni, dai ni anhte tai nga saga ai. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung ni gaw, sasana galaw ai nawku hpung ni matut na tai sa ra nga ga ai, ngu hpe, nambat langai hta n-gun jaw mayu ai. Nambat lahkawng hku na gaw, sasana galaw let amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai lam hpe yu ai shaloi, hpa majaw Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw, nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hta shanhte hpe baptisma jaw mu, ngu nna tsun nga nga ta? Hpa majaw pru sa shangun a ta, ngu lam hpe dai ni anhte ndai mungga hta anhte yu wa shaloi, dai ni, Madu Yesu Hkristu anhte hpe pru sa shangun ai lam gaw, magam myit shaman la na matu, magam myit rawng wa na matu rai nga ai. Tinang a matu sha myit ai wa n rai, manang wa a matu mung myit ai. Magam myit, amyu kaba lailen langai tai wa na matu, pru sa shangun nga re, ngu hpe anhte Chyum laika hta dai hku chye na lu ai. Pru sa ai, pru sa ai ngu ndai gaw, magam myit, amyu kaba myit, ndai hte sa wa hku re. Dai majaw, sasana galaw sa wa shaloi gaw, anhte magam myit ni grau kaba wa nna, amyu kaba myit ni rawng wa nna, dai ni amyu hte mungdan ngu ai gaw gap ai lam hta, anhte gaw chyalu, myit shaman da chyalu, ndai rai nga ai. Ndai rai nga ai. N dum shami gaw anhte gaw magam myit ni rawng nga ai. N dum shami gaw anhte gaw amyu kaba lailen hta hkawm nga ai ni tai wa na sha rai nga ai. Dai gaw pru sa nna sasana galaw u, ngu ai hpe anhte mu mada lu hku re. Nambat lahkawng hta gaw pru sa shangun ai hpa majaw Madu Yesu Hkristu pru sa shangun nga a ta? Dai ni anhte hpe amai n kam tai shangun ai majaw re. Shi a sape tai ai ni, shi hpang hkan ai ni gaw, abaw tai na, baw tai na, ningbaw ningla tai na, amai n tai na, dai hpe tsun nga. Dai majaw, dai ni mungkan hta, sasana pru sa nna sasana galaw ai ni, pru sa nna hkawm ai ni, dai ni baw tai ai, baw tai ai, amai n tai ai. Lam shagu hta baw tai wa, mung masa hta baw tai wa, amyu sha lam hta baw tai wa, sut hpaga lam hta baw tai wa, arawng aya lam hta baw tai wa, hpaji machye machyang lam hta baw tai wa ai. Dai majaw, dai ni sasana galaw ai, pru sa nna sasana galaw ai amyu gaw baw tai wa na, abaw tai wa na, Karai Kasang a matsun mungga dai rai nga ai. Masum hta apaw bai mu lu ta nga ndai daw kaba 2 a masum hta gaw, hpa majaw pru sa shangun nga a ta? Chyum laika hta yu shaloi, Abraham hpe Karai Kasang pru sa shangun ai. Shi madun ai lamu ga de pru sa u. Ngai nang hpe shaman na re, ngai nang hpe shaman chye na re. Nang hpe dagam ai ni hpe ngai dagam na, nang hpe shaman ai ni hpe ngai shaman na. Dai majaw, pru sa ai ngu gaw, Karai Kasang shaman chyeju, Karai Kasang kaw na shaman chyeju, hkam la lu na matu pru sa lam re. Dai majaw dai ni shi hpang hkan ai, Madu Yesu shi hpang hkan ai sape ni hpe shi htet ai dai re. Nanhte pru sa nna masha amyu baw shagu hpe sape shatai mu. Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai mying ningsang, shanhte hpe baptisma jaw mu. Dai ni ndai gaw anhte hpe pru sa shangun ai. Dai gaw shi tsun ai. Nanhte dai lam ni galaw rai yang gaw, da, lamu ga aprat htum hkra ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law. Kai, pru sa nna sasana galaw yang, Karai Kasang anhte hte rau rai na re. N pru sa yang gaw, rau n rai na re, ngu mu, mai tsun nga. Dai majaw dai ni pru sa nna sasana galaw ai nawku hpung, pru sa nna sasana galaw ai amyu, pru sa nna sasana galaw ai masha wa, shi a sape wa gaw, dai ni Karai Kasang hte rau rai nga nna, shaman chyeju hkam la na lam npawt rai nga ai. Dai ni anhte yak hkak ai lam amyu myu nga na re. Yak ai lam hpe myit yang, gara de pru sa na zawn pyi n nga na re. Sasana ni mung hkring da na zawn nga myit na re. Rai timung, dai ni sape ni a, kasa ni a prat, Madu Yesu Hkristu ni a prat, dai ni anhte Wunpawng sha ni kaw sasana du sa prat, grai yak ai, ndai hta grau yak na re. Rai timung, dai ni lai wa sai ten hta, sasana sara ni anhte kaw pru sa ai, du sa majaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga ninghtoi lu la ai re. Karai Kasang a mungga lu la na dai ni anhte galu kaba wa nga lam re. Anhte hpe sasana galaw ni mung galu kaba nga ma ai. Baw tai lu nga ma ai, amai n tai nga ma ai. Dai majaw, dai ni anhte sasana hpe lu la ai, mungga hpe lu la ai, anhte amyu gaw, anhte nawku hpung ni gaw, pru sa nna sasana galaw ai, galaw sa wa shaloi, dai ni anhte sasana galaw let amyu hte mungdan gaw gap ai lam, shi hkrai hkrai dip tup wa na lam rai nga ai. Madu Yesu tsun ai, shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam mu, dai hpang nlang hte nanhte hkam la lu na re. Dai ni anhte sasana galaw shaloi, anhte myit da ai lam dik tup wa na re, byin tai wa na re, ngu ai lam hpe, dai ni anhte mungga hta ndai hku n-gun la lu nga re. Dai majaw, Mahte a kabu gara shiga 24:14 hta, dai mungdan a kabu gara shiga gaw masha amyu baw shagu a matu mara sakse tai lu u ga, mungkan ting hta e hkaw dan lu na rai nga ai. Dai hpang e dai jahtum ai gaw du na ra ai. Dai ni, tsawra ai nu wa hpung masha ji npan mahkra, dai ni anhte nawku hpung ni, hpung masha ni, ya February shata 13 ya hte ni ai bat laban gaw, sasana masat nhtoi hku na anhte nawku ai lam rai nga ga ai. Ndai hpe du wa shaloi, dai ni anhte sasana mungga lu la ai zawn, dai ni anhte matut na mung sasana galaw ai ni tai sa wa ga, ngu na, ndaram ni hte n-gun jaw dat ai rai sai. Chyeju kaba sai.